se se ya le Joy dumela Fathong le Joy dumela e rona jwang go mpitša le Joy a se ke tloa e le mpitša le Joy le se se le Joy ke tla thoma ka re le Thabo wena motheletša Thobela FM re go tshepišitše gore re tlo ba re go tlišeditše Rami Tshweni ka mono ditla le meso dijo tša ka tša mesong bjanong a senkere diphošo ditshepišo tša rena ka nnete ke nnete še wena o botse wa kgatlhiša gore o re na le tšhelete wena we ba le patela kue le leng gona gane jwale kere aowa kua gona ba bereka maka a botse ba lefa ya o nona a o ya kwagala ya bonala le mo matlhong e nyakile e bonala matlhong gore yonong ya tsena yonong ye ntšhi aowa ba re ka se fete le to re ngathele wena ba re bana ba motho ba ngathelana thoga tšii re tlo ba re tswela pele ka poledišano ya rena letšatšing la lekgono le yena Rami Tshweni Rami re a go amogela go Thobela FM ditla le meso ke a leboga Lethabo le Joy ke rata o dumediša batheletši ka moka ba Thobela FM ke ile ka kwano ka lekgotlakgašo la Afrika Borwa gape ile a gaša motho dilo tša gaša ke lo tša rena kwa ka thoko tšela e kaare kena ke a tseba mona thugo bjane ka botole batho bapa ba sapa wena a ba fomole wa tseba gantši ge batho ba bolela ka batho ba ile goreng ba na le go bitša gore ke di-veteran batho ba ile goreng ke gale ba le kare ga industry lebitso la gago le ka se tlhokega godimo ga nomoro ya basadi ba ile goreng ba diragatša ka mono Afrika Borwa o nagana gore ke eng ntho ya botlhokwa ye e dirang gore o be motho o ile goreng wa dula re bile le batho ba bantšhi ba tsenang kare ga industry ba tsena ba etswa ke Gena Puma bangwe bile ba ba fa maina ba re ke di-one hit wonder wa bo o no tsena tlhagelela kae a jiki a re sa tseba bile re mo lebetse ke eng ntwa go dia gore Rami Tshweni a be khumotso a be engeng ba monyake le gane jwale mo ile goreng ba re ba bantshwa ba gona ba fitlhile e upia ba sa monyaka Rami aowa ntwa go thuša ke gore go nyaka gore motho a bereka a ikemišeditša kere nape le go bereka o ikemišeditše o swantse le gona o die mošomo gago ka botswerere gore o sa lebalega le godimo ga mowe ka sekgwa ba bolela ba re motho swantse re a be le consistency gore batho ba šoma le wena ba tseba gore awa wena ka metlha le ka metlha o tlo bonala go mo godimo ga mowe o tlo dia mošomo wa go tšea botse wa maleba wa bona ke eng sa go bolaya batho ba bantšhi ka gara industry go lebeletše gapo wena go se tshepagale re bala mengwaga e mekae 25 go feta 25 so go se tshepagale ke bothata bo bogolo wa kwešiša ga jalo ka se re tlo tla moyeng mamotlha ka nampa ka re ke tla ka nitse re ke tseleng wa bona ebile šetse beta 9 le tšhaiša e se ke tle go se tshepagale ke ka mokgwa go sa nyakegeng ka gona le go se tlhomphe mošomo le go se tliše tše e leng gore le kwane ka tšona ka kontraka a ke re batla go botša ba re okay so swantse re se dire ke se le se go sa dire mošomo wa gago napele ba tla nyaka motho mongwe a go diele ona ke bothata bona bo batla go nyakela motho mongwe a go diele a ke re mithara wa kitima a se remele motho so o swantse gore ge ba re tsena o tsene go na le lena ke botšiša se ka lebaka la gore wena ke gale ditlhotlo tše dintšhi tše e le gore di ka ba di le kare ga industry yeo leng kare ga yona o tsene kare ga tšona motlho mongwe o di fetile tekatekanyo ya mašeleng ge re lebe re mo kgweding ya basadi ge re lebeletše taba ya basadi le banna e upia le dia mošomo moteng e sa le gona e sa le tlhoba boroko le gane jwale eng sa le gona e sa le tlhoba boroko a go tshwane man a go tshwane basadi ba gona ba le ka ragaraga ka ditsela tša go fapafapana mara swantse re nako ngwe o ne o bona gore tše dingwe o ne o amogela gore okay ke ka mokgwa go leng ka gona mara a go tshwanela gore go be jalo mara ke nyaka gore ke bolele gape le gore a se maaka gore go na le mo e leng gore go na le di-company tše dintšhi tše mmalwanyana kudu mo industry ya rena ba e leng gore go bolela nnete bona
ba dia ditaba tse leng gore ba kgona go lekantšha ebile go na le mo e leng gore o kgwetša le re rena jalo ka ge re le basadi re kgona go gola go feta bona go feta banna bjanong gore go na le phetogo phetogo e gona ya direga go na le kgatelopele ka no ba re totoba re tshwere gannyane wa kwešiša mara se leng gonang se nka go botsang ke gore phetogo e gona ebile le ka mokgwa re tshwariwang ka gona o kgona go bona gore batho ba tšere dikgato ba leka ya a re jwale motho a ka botšiša gore se leng le ba ka gare ga tše re kwa ba re taba ya polelo ke yona e le gore mohlomongwe o sa tsebe polelo e itseng a o kgaone o ka phomelela gore kudu gana mo televisioneng ka mo gola Johannesburg na ke nnete bokang ka gore ge e le gore motho o mongwe ga o tsebe polelo ya Zulu Xhosa o ka palela ko o ka phomelela ke tlhotlo e kangkang gana ka mowe ge o le mopedi o tshwana le nna jwale awa wena ebile re ka se o hire awa ke a raloka ke a bapala ke go tlhalosetša a wa bolela nnete go na le mananeo a mangwe goba e re ke re di-channel tše dingwe tše leng gore o kgwetša le gore a ke re go na le ba bitša pie mo broadcasting ge re gaša gore audience goba batho ba e leng gore ba gateletše channel ewe e ba ba dominatang o kgwetše le gore ke ba leleme la nguni jalo o kgwetše le gore bontši ba mananeo a bona a channel ewe a tlo ba a nguni wa kwešiša mara go bolela nnete diphetogo di etlane di gona mo e le gore kgona go bona gore ka bane re na le maleme a lesometee a e leng gore ke a semmušo a e leng gore re na le ona Afrika Borwa ka bophara a e leng gore a swantse gore a bontšhwe ebile a bonale go mananeo ka moka go fapafapana mara go bolela nnete yona lefapha la nguni ke lona e le leng gore ke le legolo go feta tše dintši go feta tsona ka moka go jalo Ramitšhene re sa tlo tšwela pele re boledišana le ena nna ke nyaka go tseba ka marato wa gage wa tseba sanka ra no kwa ditabatabanyana ka gore wena wa tshwara mammang la ya kae ra le bona le khisana a le kae ke nyoko di kwa tsone tšo gore go pala kae ge nka awa bana ba gona re tlo bolela le ka lapa la gago re tlo bolela le ka mokgwa go dišitšweng ka gona ka gore e dirile gore o be mosadi o leng yena letšatšing la lekgono mo nakong e sa fetse go pele mošiletša Thobela FM o ska shoota re a boa lena mara dilo tseba ma ke maketši wa tswa ke rile ke kwa bare ke sopedi ka kwa ke ebe ke re gantse ke tla re ke tsena ka kwa le bapala koša yaka le mmakeditše ya opela e fitlhile jwang o tsebile jwang gore o kgona go opela a bona bentse re opela ka gae ene o sa nagana gore ke kgona opela ke letse nna ka gešo bana ba gešo ba kgona opela wena ya ke a mmona sesika kwa le nna ke tlhoa ke bona dinepa tshwere microphone bona everyday ke re gantsi bile wa rera kerekeng wa opela ene opela botse kudu le gona wena le Judith le batho ba tee goba go diragalang re ba tswala ke sesiaka ke seseile ba tswala o se kgone gore ra opela ka gae ba o lebisitše le ora ke o kwa ebile senyana fe ke ra le ka gešo baratho baka ka moka ke le kwa gabotse le tšeeletše mang wa tseba go na le gore motho o tseba ge go diega eng motlho mongwe ke le kerekeng ke mo ile ka bona gore a wena re thomile opela ka kerekeng ene re opela e se family kore mama papa Tshidi Rami Julie Boy ka nnete be re opela ka moka e go godišitše jwang temana ya o dutše sešego o leba kgomo ge go la ka gae e be Rami le mang wa mo gopola Rami o monyane ke a mo gopola e ba nyaka eng bophelong motlho mongwe ntšonyo go ba se sinese wa tseba re tseba awa e bentšentše ke tseba gore ke tlo no tsena mo o no kwa ka ntšentše gore jwa seo bentšentše seseflore na ompethela yona tšatši ka ntšentše ke eng bentšentše ke tseba bentšentše ke tseba mabane mošomong ke rile ke ba botša selo se sengwe ke nyako botša gore go tshwana ke gore ka re Maslamos ba re mola ke sa rile Maslamos ka re bim saka ra bim ba ra wena o tswa sešego ke le tša sešego
ge o tseba gore wena o nyoko o dira eng e bo le mengwageng e mekae o dirileng gale ke nagana gore ge e bo o ka botsa mama gore ke nyaka go tsena ka re ga industry re leng mo go yona e be e tla batabela goreng ga gona tšhelete tsa mo bala dibuka o dieng pele e be e sa bonale o ka re ka ba mošomo industry mola ebile batswadi ba bangwe le gane jwajo a setšho ba kgotsofala kudu gore ngwana gore yena o nyoko opela goba o nyoko diengeng o humana ba re a o nyako o ne gore o be le eng pele o kgone o tla kitimiša yo mare ba no na le nto ba tla bitša gore ke backup awa ka no ba go dira mola le mola mara go botša nnete ka ga e rena bentse le kgale re opela kere e be re opela ka kerekeng and o kgwetša le gore nna batswadi ba ka senke ba gogela morago nkile ba rekela le piano ka ntlong nna le moratho wa ka e be re e raloka wena ke tla bethela rex rabanye za e tswaneng album engwe album e nngwe ge ke nna le tšhelete ya go gatiša ya bobedi o gatiša go tura o ga tura kudu-kudu go ketirela o sa tsamaye ka di-recording label o ketiela o le tee o le self-published le buka ya ka ke self-published gore ntšha ka potleng ya gago mare go a patela mafelelong ka gore a gona motho a ka reng nna ke nyaka royalty goba IP intellectual property ke dilo tša gago ka moka di-masters ke tša gago botša bathiletse ka buka o ngwadile buka e be le kaeng o nyakaeng o e fitlheletse ntontse o nyako o itsebiša batho ka buka eo buka ya ka ke We Kissed the Sun and Embrace the Moon ke memoir wa bona ke dipušetšo mpušang tsona ka moka mamotlha go ka nyaka buka yaka dikarabo di gona ka mowe ke eng sebe se tlhotlheletse gore ngwale a bona ke doba ke rata o ngwala ene ke nagana gore ka sekgwa ba re motho ke a storyteller nna kgona go bolela wena ke kgona go bolela ka no ba ke bolela kudumara ke a kgona wa kwešiša napele nako nngwe maphelo a rena goba di-story tša rena ge re sa ke ngwalele tsona o mongwe o tlo tla re ngwalela tsona and ge re fetša re tla be re ilwa le bona ree a se le ngwale botse napele ba re bona nka no se ngwale ya gago wa bona re thoma fela jwalo bangwe di ka moka ba e le re na le bona bo Dr. Eskia Mphatlele Professor Eskia Mphatlele ga šala re wa ngwala yena e ba gopotse jwang le yena o bone gore go na le sekgala ga ka se se tlatše tsebo e tlo itimelela a napa a beya fase a ngwala gore re sa lebala le bana ba rena ba kgone o tlo di bala gabotse bile o sa le gona more kwa ba re o e fetoletse go polelo ya Sepedi buka ya Professor Eskia Mphatlele ya Father Come Home tate e tla gae go be o le jwang o tšea karolo fao e be le bothata bukela e be le bothata la tsa ke ntla ke le botseng Professor Eskia Mphatlele e ka do ba e be le monna wa Mopedi na monna la tseba sekgowa Professor e ba se ngwadile ene go fetolela be go le bothata gore o thoma ka go fetolela lentšu la sekgowa wa nyako o tseba gore le ra goreng pele wena o le ka go sefe go fetolela gore e be Sepedi awa sekgowa sa Professor Eskia Mphatlele le makgowa ba se tseba o boletse tong wa re gore le bana ba rena ba kgone go tlo tseba ka mokgwa le goreng mohlomong re tshwanela go phela ka gona ba batho ba phela ka gona gore setšo sa rena se tshwara jwang dilo tše ka moka re bolela bile le ka leleme la Sepedi ka go tšetše o dirile o fetoletše buka ye le gore ngwadile ka leleme la Seesimane wa e dira ya Sepedi nkompotše a re bolela ka bana o mma go bothata ga kakang go ba mma o lebeletse ke batho ka moka ke bolela ka sebopego se ka lebaka la gore bana ba gago le bona a ba ke kgethele go ba ka gare ga mabone a go lebeletseng eupša ka mokgwa mongwe ba tsena o no leka ka moleka mola gore o kgone go di atlhogana go na le nakong ba tla tsena nakong ba tla tswa mara se se šala ke gore o tla bolekile ka maatla a o dio dira dilo phatlalatša kere a se ka mokgwa go nyakegang ka gona mara o kgwetša le gore jalo le ge bana ge ba gola ba ka senke ba dio sokola jalo ba dio tseba gore bophelo bo dio ba jalo mara le bona ba na le maphelo a bona ba na le dikgopolo tša bona ba na le dikgetho tša bona jalo le jalo e bo sa tšhogo o nyako ba bea mo ka lebaka la gore o tseba gore industry di bora ditaba go jwang kudu ka lebaka la gore re ka no tseba gore
ke ngwana wa Rami e ka ba letlakala la pele Ee, a go ke a tshwane le go ge e le ngwana wa Mary kae a o ya kwagala mara bothata ke gore go dira jalo wa leka go dira jalo mara go na le mo e le gore o tlo goma gona kere gore le wena bana ba gago ge ba gola ba sa kgwetsa e le gore o ka ba re o ba khupetša ka moya le bona ba palela ko diralo tse ba nyakang go di dira ka baka la gago ka baka la gore a ba nyaka gore ba tle ba re aowa o la ke ngwana wa Rami bana ba ka ba tswele pele ba phela ka mokgwa ba nyakang go phela ka gona ba ithute le bona ba kgone go experience bophelo go tshwana le bana ba bang ka mokana ga bona ba dire diphoso tša bona mo ba kgonang ba kgone mo ba palelwang ba palelwe mo re kgonang go thuša re thuše le gona gona bothata mara a ke di rate gore o hwetse le gore bana ba khupeditše kore ba palela ko go dio hema ba pala ko ruya mabenkele ba pala ko dia selesela wa ba tswele pele ka bophelo a re bolele ka taba ya nka no go tlhola pele motho wa go tlhola motho mongwe le mongwe wa go tlhola ga ditho se tlhase ya se a fetoga motho mongwe o tseba mang gore ke thoma o tshwara wa mo kwa mara go ka kwa ke re di-passenger nthuše ika o tsene o ka sentatlhele matsogo awa ika nna ke tshepile wena ke kwa o ka re ika o tlo ntšwela mogolagane jalo ka bane ke a go kwa ebile le lentso la lejoe le fetogile ke mo kwa ke raga a šediwe ditaba ke nyaka re bolela ka lerato mane o le bona jwang lerato le botse kudu le gona goreng o senke re kwe dilo tse dintšhi ge go e tla tabeng ya gago ya dikamano jwale o tšha ke re tlabe le kwang to ga pastor ba o rasanka a se rasanka mara ke re gantši re bolela ka di-current news le mola morago nka be re sa tsebe selo ke botšiša ka lebaka la gore e thoma go ba dilo tše e le goreng o humana di phatlaletse go le motho o kgonne jwang gore motlho mongwe o kgone o netefatša gore rena jwale ka balatedi ba gago re a tseba gore Rami re mo tseba ka mošomo a re tsebe nto nngwe ya Rami ye e le goreng go sasa ke John go sasa ya ba Paulos go sasa ya ba o dia jwang ka lebaka la gore lerato le a fetoga o ka ba le John ma motho a ipotsa gore wa tseba keng ka le ba banyetseng ba kgona go tlhalana ke nnete o diile jwang gore batho ba ska ba nyaka nto wo wena a se gantši o botšišiwa ka taba tseki anke ke itsena jwalo taba eo awa ke itsena go tsena ka bane ke mošomong nako ngwe ke kgona gore ke fe motlhala ke re gane jalo ge motho ga bereka ka lebenkeleng ge a tsena ka lebenkeleng a le mo thilling a bereka a gona motho a mmotšišang gore e napile John o kae a kere o mongwe o no tsena a bereka wa bona le nna ke no kuša le nna ke a tsena ke a bereka so le ge re tlile mo re a tsena re a bereka anke ke bolela kudu ka dilo tša ka gae gore ka tshwara mo ka lesa nako ngwe go no ba go sena botlhokwa ke no bolela ke ra a itšhentšhe perisa borotho a gona botlhokwa ande ba bangwe ba ke kgethela gore ke dilo tše e le gore ba nyaka gore bophelo ba bona kore bo lebelele gona ke uwe wa kwešiša ande nako ngwe ba bangwe ge le sa baša le morago bona ba tlono le botja ka bo bona ba dintšha ka bo bona ba re le a re bona na le a re kwa na wa bona nna ke dio kgetha gore nna tšeo nka se kgone go ya ke uwe a re o ngwe le ngwe die ka mokgwanyakang ka gona re ke gomoleleng ya baneng molato tswa ka go ira gore botsebotse ke nto o ikgethileng gore ye ka se tlo ba ye ya phatlalala ge go itla bophelo kora a se focus point mo beno go ntate moloto goba ntate mamangwe e le gore go gona o theeleditše gane jwatso re maemong afe ba ka tliša di-cv ba ka no se tliše di-cv wa tsa keng tše dingwe ba re ge modimo a ratile ba re ge modimo a ratile ge modimo a ratile go tla tswelela ya go diega e tla diega ge modimo a ratile mara awa
go fitlhela seo se tlhaga gona bothata jesu ke kgoši bana beso Ke morena. ke morena wa tswa internet ya ngwala kgweding ya go feta re bone ba ngwadile ba ngwetša ke tsebe re naputšheo ka tla tlo ikarabela ka goreng ka gore re bona ba re o bone e le felotsoko o ipshina le wa ka mengwaga ya tlasana ke gore Ben 10 nna ke nnete boka ka se ga wa se bona wa mona o bo re o tšhabela go yena aowa e wa se bothata wa tsa kore ikatla go go botse la bona ba uwe ke ba re ba bitsang di-tabloids ke ba e leng gore batho ba gona di-information tša bona go ba tše ba di gašang letse ba gabotse gore le ga thoma ba thoma ka o bolela maaka wa kwešiša ke lo ba ke sa tse gore le tlhokometse gore dinepe tše uwe ka mokana ga tšona tše dingwe di tswa ko mo bango tše dingwe ke tša 2013 tše dingwe ke tša 2014 wa kwešiša ke di-costa go gongwe ke na le SK Khoza go gongwe ke na le Sandile o ke dileng le ena how to ruin Christmas motho o le o tlhakantšha topa ba tlhakantšha a thoma ditaba e re tsene mo papatšong a se ke ya rabele go e araba ke dio ba tlogela bangwa le ba ipsine re tswela pele ka sefofego sa Naseki Rami mpotse gapo wa ema wa shoota o dirang botsebotse ke eng se segolo se ile gore wa se dira ene ke rata go botsiša maemo a gago a go bereka pelong go jwang wa tseba batho ba ya meberekong ba bangwe o ya mošomong wa gape kore le gore o tsoga o ka re o kalla o dio ya ka lebaka la go roela bana nna go jwang ga bjale go ya mošomong ke a tseba gore mešomo ya fapafapana le nako a di tshwane go ngwe o kgona o tsena o humana o thabile go ngwe a tsena o humana o ka re yo re tšhayaneng ga bjale pelo ya gago le mo šomang gona o gabotse monagano wa gago kgatelelwa monagano mental health go jwang bophelong ba gago jwale ka Rami le mošomo wa tsa ke sa go kgatlhisa kore wa tsa keng wa tsena ko wa tsa ba re modimo ke star o ka re ka mo rekela kholi man wa re tshwara so ka ba re man modimo ke star go bolela nnete gane jalo ke bereka le Cheza Pictures re na the four of us Bophathu Chezo Makwarela le Gwedienne go bo se bereka le bona go bereka le batho ba ile gore le a kwana ebile le a kušišana godimo ga mowe le nyaka gore ka mokana ga lena le kgone go wina wa kwešiša le kgone so re totoba re tshwere bophelo re tseba gore ka moka mo re lebeletse pele gore re kgone go ja gabotse ka mokana ga rena batho ba ke berekang le bona di-actors tše dingwe tše le gore ke bereka le bona wa tseba o bereka le papa go Jode Cat ke bereka le papa go Dodge yena ke papi mo the four of us ke molekane wa ka re lwa tšatši ka tšatši every day ge re thoma re bolela a ke re lona pele ena o bolela Sezulu nna ke bolela Sepedi ke re mola ke bolela ka Sepedi a dumela ka tlhogo a fetša re a ngizwa mina gona le taba e ke nyaka go ibotsiša ge re lebeletse taba tsona ge re lebeletse mošomo botsebotse o nagana gore ke eng ntho e le goreng go tsene ka gare ga gana moodi yang gona gantši ge ba go fa gore o raloke karolo ye o phela o le motho mongwe wa tlatlatlatla onkuša o na le šatanyana o na le eng o fapantšha jwang khomotso wa kgona go yo fapantšha jwang Tigom cause go ka lebelela ke di-clever batho ba ge re bolelela ka bona le gane jwale o mo botleveng re fapantšha jwang batho ba ka moka e le gore ba na le dikanyana tšeo ka reng di a tshwana kore di ka tša go tshwana ke gore ka bane go acta motho mo tee a ke re ke nna ke actang so seo se ra gore ke lentso laka ke mmele wa ka jwalo le jwalo re di fapantšha jwang nakong re di fapantšha ka appearance re di fapantšha ka di-makeup re di fapantšha ka jwalo le jwalo le ka diaparo mara se segologolo nna ge ba mpha character ba re ko mosadi o moso o dira so le so go na le dilo tše le gore ke tlo di nyaka tše di specialenyana tše di tlo dirang gore gracious e be a se so khomotso e ba se so phele e ba se so thato e ba se so napile ge le lebelela Vera la bona gore Vera ka no ba le botlhale e le streetwise mara
go na le dilo tse dingwe tse le gore wa di dira di no fela di tlabatlaba batho gore mara emampele mara botsebotse o ka re di fela di tshwara di lesa di re trap and loss wa kwešiša and ke swantse gore ke dire ke lokele di-characteristics tseo tša fapafapana gore motho a kgone o bona gore ae o bjale ke vera wa kwešiša ge re lebeletse go na le e le goreng o e rata go feta ye nngwe a gona e ke ratang go feta ye nngwe mara eng ile gore ke ipsine kudu go bereka mo go yona e be le isono se be ke se rata ka isono a ke ra bona gore ke phela ke bolela kudu ene nto e beng kgatla gore isono Jumaima ba sa bolele kudu e ba berekiša matsogo matlho di-gestures body language wa kwešiša ene se e leng gore se bothata ke gore go le modiragatši o swantse re kgone go romela molaetša batho ba kgone go bona ba o kwešiše le ge ntse o sa bolele ge batho ba kgone go kwešiša ba bona gore o ke kwa jwang o tlhabegile goba o thagetse ke yona tabeno then ra tsa gore ae o kgona wa actor wa diragatša batho ba go kwa o sa bolele ke nnete banna wa tswa keng o tloga di beile ga botsebe ke nya go mmutšha ka e ya SABC ya taba ya gore dikgatišo tše e le gore di a boeletswa di santse o ka ba lefela a ba re patela ba patela ko bona o ngwadile o thagetse ko bile o bile tla ke le botse ene tšhelete ya gona a se e ntšhi mara se se šalang ke a rena re pateleng yona le ge ntše le 20 cent re pateleng yona e re loketse e re tshwanetse ke a rena go ya ka semolao re e šometše ke ka mokgo go nyakegang ka gona ke sa bolela maaka ba patela SABC ba šetše ba thomile ba bentše ba patela mara go na le ba e le gore ba ba sa tsebe nako ngwe wa tseba ka gore ke go setse o swantse o botšišiša o nyakešiše le botšhe le batho bešo nna nkile ka dia so le so le so o ka re ke tla yo nyaka ene ba diragatši le bona ke phela ke ba botšang ke ba bale dikontraka tša bona ba bala kua ba bala gore ba bereka go thoma neng go fitlhaneng ba gola bokae fela ge ba fetša 20 pages sela contract a ba e bale o le nna nkane o nyakešiša tšela tšaka tša gane ke gona mo re ropegang tsa mo nyakešiša o khumana ba nkolota e šetile 10,000 wa ekotaba e tswa ka 10,000 ya ka be e feta 10,000 yo nna we yo nna sesi a Ramitšhene re lebogile kudu ketelo ya gago ka mono studiong botsebotse ge re go bitša re boledišana le wena ka sepopego sona se ke o ne o tlhompha le go bontšha lerato kudu kgweding e re leng mo go yona ya kgwedi ya basadi ke tše dintšhi o bontšhitše bodiragatši ba gago wa dira gore re go rate o re etela ka malapeng a rena re go mema re go nyaka re emela nako wa gago gore e fitlhe bjanong ke tebogo gore ka nnete industry ye e tshwere ke dikakapa ge re bolela batho ba go tshwana le lena bogwari bo le bo dirang ka nnete bo re tlišetša lethabo tšatši ka tšatši wa tsa re tšwa meberekong nako ngwe re sega botse re thoma re laeta re lebelela re kgona go tshega ra miemiela ra lebala tše dingwe tša tšong re ya leboga tše tlhetše modimo a go beetseng tšona nko o di fitlhelele o di tshwara ke a leboga go tlhomphiwa jalo ebile ke sa bolela ke re le ge ntše le re o bolela lethabo o re mosadisadi ke mosadisadi ka baka la lapa la gešo ke rata leboga mmatšhwene le ntate tšhwene le bana ba gešo ka moka Tshidi le Julie le Boyo le Blesse le Gama le bana ba ka ba ile gore ba kgone go ntira mma ba ntlhompha gore ka dinako ka moka lerato šileng gotlhe mo o leng gona re na le wena ditlalemiso mošate wa tsebo le boithabišo